Txiv, koj mus coj ib tug kwv tij, tij Txhiaj Pov los tau, leej twg los tau, coj tuaj tam sim no na, vauv kuv tuaj nrho lawv vauv tim mab phav no lawm. Ntsia na, ob tug ntsej muag khaus pim thiab khaus qau na, txog tawm na. Txiv, koj mus coj ib tug kwv tij, tij Txhiaj Pov los tau, leej twg los tau, coj tuaj tam sim no na, vauv kuv tuaj nrho lawv vauv tim mab phav no lawm. Tsam nej hais tias kuv dag na. Vauv hais tias yog hnub twg vauv tau ua lawm ces vauv mam li hnav xab lis tawm, tsis hnav xab lis los tau no na. Ces hnub no kuv tuaj ntes tau lawm ces nej tuaj tam sim no na. Tsam nej hais tias kuv yog tus phem no. Tab sis tsis yog na phauj, nej yuav tsum tuaj yeeb yus na. Nej tuaj ntsia hais tias kuv dag xwb los yog kuv tiag na. Yog li no ces muab tam luaj, yog li ces muab tam luaj ib tug npawg rau kuv tam sim no. Ob tug ntsej muag no na, kuv los pub nram Vias los tag kis no thaum 4 moos na, kuv los txhom ob tug ntsej muag no xwb na. Kuv tus txiv na los pem Phu Npiab los ntseev tus ntsej muag maum dev no tuaj pub nram Lav Xaus tuaj na. Nkawd dag kuv tias nkawd tsis tau sib tham li na no na. Ntsia na, tus txiv dev na, ntsia na, hais tias tus pog no lub pim mas sim neej no zaum tshaj plaws li na, ua kiag thaum twg mas ntswj lees xwb na. Yuav tuaj lub qhov pim mas zaum tshaj plaws na. Saib na, saib seb zoo cas ob lub ntsej muag no, ib tug txiv neej ua hauj lwm Phu Npiab nrov rig na, mus sib txiag rau ub rau no nrov rig xwb na. Nej ntsia na, ntsia zoo zoo, qhov video no ua lam tham na, tsam nej hais tias kuv tsis tau, kuv dag xwb no na. Tuaj pw ntawm lub mab phav Vaj Luam na, kuv tuaj txhom tau na. Nyob twj ywm na, koj tsis ntxav tau na, hnub no koj tsis muaj cai ib qho li na. Nyob twj ywm os, zaum zoo zoo na, koj tsis ntxav tau os. Koj tus ntsej muag ntawm koj, koj yuav mus dab tsi? Tham tsis tau koj tsis tau tawm li hos. Yog yuav tawm hle xab lis ces tawm xwb, tawm ces saib koj mus koj lub tsev twg lawm xwb hos. Tham kom tag hle khaub ncaws tawm, kuv tsuas tuaj txij hnub no, kuv hais koj tias txhom kiag tau hnub twg ces hle hnub ntawd. Kuv qhia koj lawm, kuv tsis yog hauv paj niam zoo lwm tus no ne, koj puas paub? Kuv ib txwm hais rau koj lawm ne. Thaum qab muab koj tus qau txiav, kuv txiav tau na, koj paub li ntawd. Zaum ntawm koj, yog koj tus ntxhi lub pim zawm dhau lawm na. Neb hais rau kuv tias neb tsis sib tham puag thaum 30 los no lauj. Ua cas koj yuav txawj ntsaj tag li koj? Tsis tham no yog dab tsi? Tsis tham no yog dab tsi? Kuv tham neb sib tawm tuaj tau. Yog ua cas? Koj paub tias ntxhi tuaj, koj ho paub tias ntxhi tuaj. Kuv thov kom kuv tias kuv ob txhais tes tsa tsis tau li na, kuv yuav tuag tiag tiag, noj tshuaj, tshuaj yuav tuag na, kom koj caij tsheb Phu Npiab los nqis li cas wb mam rov los ne mog, koj tsis kam li ne. Yog ua cas? Tim tib lub qhov pim no xwb puas yog? Ntsia na, tus das las nrov tshaj plaws, hais kwv txhiaj nrov nrov tshaj plaws na, ntxhi yaj na, nyob rau Naj Yab na. Ntsia, ntsia na, qhov pim tshaj plaws sim neej no no tsis ua movie na. Tiag tiag li na, kuv tus txiv tias nws lub qhov pim mas zawm tiag tiag li ntag, ua nws thaum twg mas nws ntswj lees xwb na. Sib txiag sib txiag los ntawm txaj no mas phem dawb vog xwb na. Nej ntsia, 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 koj tsis ntxav tau na. Zaum kom zoo me ntsis os. Ntsia na, kwv tij neej tsa na, kwv tij neej tsa na, ntsia, ntsia na, ntsia nej tus ntxhi tus nav hoob, tus nav hais kwv txhiaj nrov nrov na. Ntsia na, tej zaum lub pim yuav zoo nkauj tiag thiab, kuv tus txiv thiaj nyiam mas na. Kuv tej kuv tag khu nab phaj lawm tsis ua cas na. Tab sis qhov no yog qhov yeeb yws, kuv tsis chim li. Kuv yeej tsis zoo lawm ces kuv tsis chim, tab sis mas qhov no yog qhov yeeb yws na, nws lav rau kuv lawm hais tias yog nws, kuv txhom lawm nws hnub twg ces nws hnav xab lis tawm, tsis pub xab lis los nws tsis hnav li na. Ces hnub no yog hnub kuv ua tau lawm na. Ces cia seb ib pliag no es nkawd liab qab tawm ne kuv mam thaij rau nej saib na. Tus txiv tsev no saib nws ua cas. Ib sim neej nws ua txhaum los nws tsis lav txhaum li na. Ntsia na, ntsia, ntsia tus me ntxhi hais kwv txhiaj nrov nrov nyob Naj Yab na. Ntsia na, ntsia. Yuav kiag na, yuav li ntawd na, yuav li os tab sis tham kom tag tso, hu tas luaj tuaj tham kom tag tso. Sim no kuv cov neej tsa tsis aus kuv lawm na, muab kuv pov rau tas luaj na. Hu tuaj nrog neb tham kom tag tso. Tham tiag los cas thiaj tsis cas npe tham. Tham nyaj nyaj xwb tiag. Tham nyaj nyaj xwb na. Saib neb pom xeeb sib ntshaw lawm, saib neb yuav tso npaum cas los them rau kuv ces mus xwb, tsis ua cas li. Nyaj nyaj xwb ntag. Nyiaj 100 lab ces tso los xwb. Ntxhi pom xeeb ntshaw koj, ntxhi pom xeeb tuaj coj koj txog ntawm no lawm ces them 100 lab los ces coj pais xwb. Nyaj nyaj xwb ntag, tsis ntshaw hlo li ntag. Tsis kiau li na. Nyiaj nyob qhov twg muab los ces tawm xwb ntag, kuv tsis kiau li lawm. Koj yeej yeej yuav paub tias lub tam neej niam loj zoo li cas na. Koj yeej paub tias lub tam neej niam loj zoo. Ua li koj hais kuv, hnub twg koj ntiab kuv tawm hnub twg ces kuv tawm hnub ntawd no xwb ne. Koj yeej txaus siab lawm puas yog? Koj yeej txaus siab hais tias koj tsis hlub kuv lawm koj thiaj ua no puas yog? Teb kom tau kuv los no na, koj yeej txaus siab hais tias koj txaus siab tawm lawm koj thiaj ua no puas yog? Koj tsis txaus siab kuv koj ua li. Koj lav koj hais tias koj hlub kuv tshaj plaws, koj tsis tau ua dua ib zaug ntxiv li lawm. Tsis, koj tuaj dab tsi no? Kuv nug koj tias koj tuaj dab tsi ntawm no, kuv nug zoo zoo xwb, koj tuaj dab tsi no? Ua cas nag hmo kuv koj tuaj nram Vias koj tsis tuaj, kuv yog koj tus poj niam los nws yog koj tus poj niam los? Yog li ua cas nag hmo koj tsis tuaj? Kuv mob yuav tuaj nram Vias na, koj ntsia na, qoob na, tag pem lub ntees no na, tawm liab vog no ua cas koj tsis tuaj? Ha? Ua cas koj tsis tuaj? Npaj siab tuaj hnub no, nag hmo ua cas koj tsis tuaj, kuv kom koj tuaj nag hmo na. Ua cas koj tsis tuaj? Kuv nug koj tias cas koj tsis tuaj nag hmo? Yog ua cas? Koj tseem yuav txiaj ntxhi tso koj mam tuaj puas yog? Puas yog? Hais zoo na. Koj txoj kev npau suav koj ntshaw rwg hnub no koj yuav tau lawm. Koj yuav tau ntsia na. Ntsia na nej tus huam nab mus hawj zoo zoo nraug, ua hauj lwm nrov rig pem Phu Npiab no. Tau los tau ho, koj xav tias kuv quaj quaj no. Ntshaw niam yau npaum koj ces ua kom tau tiag. Tab sis seb koj yuav coj mus lub tsev twg os. Mus tom thaib tom luaj tag mas koj mam tau los hauv tsev na, qhia koj paub. Koj yeej paub mas tias koj nrog koj niam koj txiv nyob, koj niam koj txiv tsis muaj tsev kiag thiab seb koj nyob qhov twg. Yeej tau hnub no li ho niam yau na, koj xav tias kuv ntshai ntshai no. Ua coj li ko ho laib los? Coj li ko laib los? Coj li ko laib los? Pov tsis kiau li ntag. Tsis kiau, koj yeej lees rau kuv lawm hais tias yog hnub twg koj txhaum ces hle, khau hle ris tsho cia, hle xab lis cia. Pab nej zoo siab kawg uas neb yuav tau nqa neb ob lub pim thiab rab qau mus sib txiag, ywj siab ywj ntsws hlo. Tsawg hmo los lub me zawm thiab rab me loj loj qub xwb yom. Zoo siab kawg na, pab nej zoo siab os. Ib tsoom phooj ywg sawv daws ntsia na, nej tus nas ej hais hais kuv txiaj nrov nrov tshaj plaws na, cia tshaj plaws. Wb sib yuav txog tav no koj tsis tau hnia kuv ib pas tej no, ua cas koj ntxhais ntshis tej ntawd zoo tag zoo nyob puas yog? Zoo nyob puas yog? Ntaus kom tag thiab tsis tau ntaus mos. Puag thaum ub kuv ua koj txog tav no kuv tsis tau ntaus koj dua li na. Puag thaum ub na kuv ua koj los txog tav no kuv tsis tau ntaus koj dua li na. Kuv tsis ua eb koj li na. Saib li no xwb ne ib tsoom phooj ywg na. Ib pliag no peb tham tag kuv mam li, peb tab tom tham lus kuv mam thauj nej saib os. Kuv tseem tab tom yuav nrhiav tub ceev xwm thiab kwv tij neej tsa tuaj nrog ob tug me txiv dev khaus pim khaus qau no tham na.